Kan tuahmi council nih muara kan chiahmi kha atu cu a rak nung tikah ngai lawm kho taktak. A rak nung ciammam i atu cu kan ralkap Chinpi SWAT ṭaphuai cu tampi atu cu ral an tu cuahmah lio a si. Kha ral an tu ahcun zeidah herh ti ahcun phaisa kha herhmi si. Cucaah mipi hna atu cu change kan tuah cang le zeidah herh i kan ti sa revive kha i ṭhannak kan tuah ṭhan lai. Revival ti kha nanmah cu nan thei ding kha si mu. Revival ti hi kanmah a hlan ah batazi pawl nih kan hman ngaimi si. Thlarau lei ah a thazaang a dermi kha evangelist pawl hi a biapi ah kan hman tawn le pastor hi kan hman lo. Evangelist pawl nih khan revive kan tha kha a kan thawhter ṭhanmi kha si. Cucaah tuzin hi a hlan ah varawng ah phaisa a tontom i a chuahmi pawl atu hi an nung rih ko lai. Zaangfahnak tein atu cu a hlan bantuk kha phaisa a tomtom i rak kan pek ṭhan u law. Atu i lo le si sakasa a rak kai i kan ṭhuat kan timi hi kan ṭhuat ṭhan te ko lai. Khakha amah khan mi si. Pathian nih hi minung hi a kan zoh, a kan zoh i, hi hna pawl hi an rem kho lo a kan ti ahcun dan a kan tat tawn ko. A zaizai in ka chim sia dan tat ti kha hman ko si aw, a kan chim hrim kan ti lai cu. A kan chim hrim hi ralpi cu Tidim ah pumpi high ski rak chia ko. Cun an ke bak i Mualpi le an ra i atu cu a kan nam kho kan ti lai cu. Kha ngaihchia ding si lo, ngaihchia rih ding si lo, lungdong ding si lo. Hi Pathian nih hi Israel miphun hna hi bia an ngai lo tikah hi bantuk hi Pathian nih a rak hman ṭheo lengmang ko. Atu cu a si ti lo hi teh, kan thi dih lai hi kan ti. Chinland Council tan a ummi ralkap bupi cu fekfai tein atu cu kan um cang. One command, one control, government force pi kan um cang tikah kha kannih cu lawlaw se cu ṭaun kan ce kan ti. Kha cucu pakhat. Cucaah ral kan tei lai ka rak tinak kha si. Ral kan tei lai. I rual hnu ahcun teinak si cu Bible ah Proverb ah um cu nan i rualnak cu a ti, teinak a si e a ti. Cucaah kan i rual cang hnu cu kan tei lai. Kan tei lai. Cucu kanmah chungah, Chinland Council chungah. Cun atu i kanmah sinah um rih lomi a CB kan timi tom hna zong hi atu hi ral i an si ti lo. Hmunkhat te ah ral kan tu ti thluahmah ko cang. Hmailei zong ah tam deuh ah kan i fum tawn lai, kan tu thluahmah ko cang lai. Cucaah kan lung a fiang, change kan tuah i kan pianthar zong, a pian zong kan pianthar i revive zong kan si cang caah a donghnak van chim ka duhmi cu kanmah le kanmah karlak ah hi dawnkhantu a um ti lo. Cucaah i rual cang hnu kha cu ral tei khawhnak ding ah vei 50 zakhainung a um cang. Cu ral kan tei khawhnak ding ah kan i rual cang hnu i kan cawlcannak ding ah phaisa a herh ruangah mipi zaangfahnak te i rak kan bawm ko u ti kha vei nawl kan duh hna. Cucu a donghnak si lai i